Permisi bang, kita mau belok kiri. Eh salah, itu malah ke arah pelbak. Apaan tuh? Apaan tuh? Bang, Ini ini mukbang terpedas siap ya? meleleh ye. Kayak sambel E-nya gue. Makanya jangan banyak gaya, Empok. Mau ikut gampok kah? Where kemana bang lah? Keliling dunia. All around the mulberry bush, the monkey chased the weasel.